Croeso nôl. Ar daith hacio i ysgolion a cholegau Cymru, fe ddachyn amlwg fod nifer o'r Cymru Cymraeg fuodd yn siarad â ni byth yn gwylio S4C. Gyda dewis eang o sianeli a rhaglenni i'w cael, loes sydd wedi bod yn gofyn a os digon yn cael ei wneud i ddenu gwylwyr ifanc at S4C. Mae S4C wedi bod ar ein sgrin ni S1982, ac dwi ac unrhyw un sy'n wir yn ifanc ddim yn cofio'r brwydr o sefydlu'r sianel. Ond, be ydyn ni'n feddwl o'r unig sianel Gymraeg sydd gynnon ni? Ydyn ni'n ei gwerthfawrogi hi? Dwi wedi bod i holi pobl ifanc Cymru i barn nhw am S4C. Mae'n helpu gadw'r iaith i fynd. Cael heb S4C, dwi'n am iaith Gymraeg dwi'n mos. Illa dipyn bach yn boring, illa angen wahanol mixture o programmes yna fo. Meddwl, mae fe'r unig peth sydd ar y teledu sydd wir yn cadw'r iaith Cymraeg i fynd, felly o ran hynny ydy mae fe yn pwysig. Credu bod popeth bach yn saff o'r S4C. Mae popeth fel, mae'n nilleu plant neu mae'n nilleu pobl hen, dan y pobl. Mae dim byd, Blaw Alice fi wedi gweld cwpl o weithiau. Mae dim byd really sydd yn syfrdanu ni, neu sydd yn gwahanol i ni gwylio. Mae'n apelio i gwahanol pobl am gwahanol pethau, fel mae'n apelio i'r boes efo rygbi a mae'n apelio gweithio i pobl efo pobl y cwm. Meddwl bod just y raglen i Saesneg yn apelio fwy oherwydd maen nhw fel apelio at oedran ni. Mae S4C yn derbyn 83 miliwn o bunnoedd o arian cyhoeddus y flwyddyn ac yn danos dros 150 awr o raglenni bob wythnos. Ond, mae nifer y gwylwyr wedi disgyn dros y flwyddyn dwytha. Ac os da chi'n credu'r ffigyra, mae'r nifer sy'n gwylio'r rhai rhaglenni'n isel iawn. Felly, be all S4C wneud i ddenu mwy o wylwyr? Fatha programmes mwy newydd, fatha efo i wneud efo music a fashion a just pethau fel rili. Mwy rhaid ni chwaraeon, fel dogfennau am chwarae rygbi ag pêl-droed fo, sy'n neith denu fwy o'r pobl i watch o. Byddwn ni'n trial sgawto ysgrifenwyr da, a trial cael nhw i ysgrifennu rhywbeth sydd ddim yn yr un peth am pobl yn y cwm, pobl ar fferm. Rhywbeth sy'n digwydd yn dinasoedd neu rhywbeth sy'n digwydd nawr. Fi'n credu roi hysbysebion ar sianeli Saesneg, achos bydd yn falle denu pobl draw. Felly beth amdanoch chi yn y gynulleidfa yma heno? Faint ohonoch chi sy'n gwylio S4C yn gyson? Corwch eich dwylo os chi'n gwylio S4C yn gyson. Reit, mae rhyw hanner, just dros rhyw hanner, 60% ohonoch chi. Fe atoch chi fan hyn. Beth yw'ch barn chi am S4C? Dwi'n meddwl bod yna ormod o raglenni hen bobl o plant bach ar S4C. A hefyd, maen nhw'n newid amseroedd a dyddiau o hyd sy'n gadael y gynulleidfa bach yn dryslyd ynglyn â pryd ma y raglenni dyn ni'n hoffi ar. Ia, a dwi'n teimlo i bobl o'r gogledd, dwi'n siŵr yn gas fel i'r dde o gwbl, ond dwi'n meddwl bod y rhaglenni wedi cael ei nelu a dwi'n teimlo fatha bod o ddim digon o rhaglenni i bobl gogledd. Dwi'n meddwl ddyla nhw fatha dweud, mae hwn i dim, hwn i'r gogledd, ond does am digon o amrywiaeth ella, achos dwi'n teimlo fatha lle weithiau dwi'n dall yr iaith. Odi hwn yn faran sy'n cael ei rhannu gyda chi criw Llanrwst? Yndi, o lew, ond ia, dwi'n meddwl bod yna gormod o hen stagers yr S4C wan. Jyst show nhw... Dim digon ohonoch chi? Na, gwrs, na. Dwi'n meddwl bod jyst yn hen bryd nhw ddechrau symud ymlaen a creu pethau newydd i pob oed. Mae gennych chi Q wedyn Stunge sydd fod i oed ni, ond eto, swn i'n dweud bod oed tua plant 10 oed. So, mae nhw wedi methu'r gap o 15 i tua 21, swn i'n dweud. Beth eisiau gweud, Conor? Wel, fi'n gweld y gwrthwyneb beth oedd Lois yn dweud. Fi'n credu bod llawer o raglenni yn pelu at pobl y gogledd. Fa'r tyfodiaeth yna yn hytrach na pobl y de. Oce, i symud ni oddi ar falle yr rhaniad gogledd de yma. Oes na broblem mwy sylfaenol? Odi S4C yn apelio atoch i bobl ifanc? Ie, mae wedi colli'r oedran ni, fi'n credu. Mae dim byd, fel o'n i wedi dweud yn y clip, bod dim byd yn syfrdanu ni. Mae dim byd ni'n mynd, o'ch chi wedi gweld hwnna? Beth fydde ti'n hoffi gweld ar S4C felly? Achos o ti'n gweud fyna yn y clip mae'n saff, mae'n warau'n saff o hyd. Beth fydde ti'n hoffi gweld ar S4C? Mae'n anodd fi. Fi'n licio crime thrillers neu rhywbeth fel hwnna, neu rhywbeth... Mae lot o raglenni sydd wedi bod arno fel Broadchurch, The Killing, The Bridge, Breaking Bad, stuff fel hwnna, sydd mae pobl
mae cliffhangers, mae pobl moyn gwylio fe yn hytrach na, chi'n mynd i roi raglen arno, chi'n gwybod bod rhywbeth mynd i digwydd ar y fferm neu rhywbeth. Mae'n yr un peth. So, dim digon o bethau i apelio at y choeden chi yn dyfarn di. Rhys, ti ar y lawlan? Beth dy fan di? Fi'n credu jyst stuff sy'n cynnwys pobl oedran ni. Yn syml achos y stuff fi wedi gweld ar S4C, heb lawn gwaith cartre, mae hwnna'n raglen da, fi'n hoffi gwylio hwnna. Ond stuff fel hyn, byddwn ni'n gwylio dim jyst achos fi arno fe, ond... Ond mae siwr yn helpu, nhw e? Ie, ond stuff ble mae pobl ifanc yn trafod, pobl ifanc sydd yn... Mae fe jyst yn dangos pobl ifanc a ni'n hoffi gwylio pobl ifanc. Gret, diolch yn fawr i ti. Mae cwpl o ddwylo lan y fan hyn, reit ddechrau gyda ti, Llei. Da ni gyd yn tynnu lawr ar S4C, ond beth da ni jyst ddim yn sylwi ydy, yn wahanol i sianeli fel y BBC neu ITV neu beth bynnag fel la, mae S4C yn gorod plesio pawb, maen nhw'n gorod plesio bobl o enedigaeth tan farwolaeth. Does am channel ar gyfer plant ydy, dim ond channel ar gyfer pobl mewn oed. Maen nhw'n gorod anelu at blant, babis, pawb, a di o ddim yn gweithio os ti'n trio rhoi popeth fewn i'n diwrnod ola. Ond, mae 83 miliwn o bunnoedd yn mynd tuag at S4C. Ti'n cael gwerth am arian? Fi'n joio S4C. Yn wedig i dramau nhw, fi'n credu bod nhw'n bleser i gwylio, yn wedig y gwyll nawr, o'r cellian yn gweud pethau fel cliffhanger. Wel, chwarae teg i S4C, fi'n meddwl bod... chwarae teg, fi'n credu bod y gwyll yn enwedig. Mae peth gorau sydd dyma S4C ers spelen fach, ond mae dramau pethau fel megis gwaith catre, Cyrdydd, pa moddau, Alice, fi'n credu bod nhw'n hollol befreiddiol na, so pob clod i S4C wedyn ni, fi'n meddwl bod e'n dda iawn. Sian, ti'n mateb, bod S4C yn apelio ato ti? Na, pam dwi'n flico trwy'r teledu, dwi'n 1, 2, 3, skip, 5. Genuine, na beth dwi'n neud nawr. A pam hynny felly? Oherwydd, pam o'n i'n fach hyd yn oed, yr unig pethau oedd arno pobl i ffermwyr, o'n i ddim yn joio fe, na ddim byd o'n i wedi edrych yn ymwneud, ie, dwi'n gwylio hynna. Beth yw'r fan di, Harry? Mae'r pethau gwych, ond maen nhw'n dod yn brin, a mae'r pethau sy'n dod, maen nhw o safon uchel iawn, ond mae angen S4C wneud efo fwy cysol. Wneud gwell defnydd o'r 83 miliwn felly. Lot o ddwylo lan ffyr hyn. Amlyn, beth yw'r farn di am S4C? Wyt ti'n cael gwerth arian? Wel, dwi'n meddwl, rhaid i ni gofio bod mae gen S4C swydd ofnadwy anodd achos di'r unig sianel os ti'n gwylio teledu Saesneg a dyn ni weld sydd rhywbeth dyn ni troi ar nod am a'r sianel a rhaglen dyn ni ddim yn hoffi beth dyn ni'n neud. Dyn ni'n troi ar sianel drosodd. Beth rydyn ni ddim neud ond efo S4C, ond... Gallai S4C fod yn ei fwy i apelio at bobl ifanc? Maen nhw'n stopio gwneud cyfresu poblogaidd, swn i ddweud, fel y teulu, Caerdydd, Tibon o Stad. Oedd hein i gyd yn boblog ac yn anelu ar gyfer oedran oedd nain o mam a fi'n mwynhau gwylio nhw. Felly dyna'r ffordd, yn rhywbeth yn apelio at bawb. Ti'n bod law lan fan hyn. Mae'n wythnos ieuenctid ar S4C tro ni, ond yw'r sianel genedlaethol yn apelio at ieuenctid y genedl? Dwi'n meddwl bod o. Dwi'n meddwl bod yna lot o bethau da yna. A dwi'n meddwl beth sy'n dda hefyd, mae pawb yn siarad am y rhaglenni ar Twitter a pethau, mae pawb yn cael gwybod mwy amdanyn nhw. Ni wedi cael lot o ganmol fan hyn. Ti hefyd yn mynd i ganmol S4C, a dwi'n gwneud popeth yn iawn? Dwi'n siŵr, yr unig ffordd i wella fo di fatha cael un noson o'r wsos neu beth fel e, o just lle mae'r rhaglenni just yn targedu pobl ifanc. A dyn, yn yr amser yma, mae posib danos hysbysiadau ar gyfer rhaglenni eraill. Un syniad fyna, hynny yw cael noson bobl ifanc, ond mae'n wythnos bobl ifanc fan hyn S4C. Odi fe'n apelio at bobl ifanc? Ydy, ond un peth fi'n ffindo am S4C ar y cyfan, mae'r un hyn wynebau'n dangos, er enghraifft, wel ar y gweithio wrth ystaffa, Denzel Pobl o Cwm wedi cael atgyfodiad. Dim byd yn erbyn Denzel Pobl o Cwm. Dim byd yn erbyn Denzel Pobl o Cwm, wrth gwrs. So, mae eisiau fwy o wynebau newydd, wynebau ifanc wedyn ni. Beth gallwn ni wneud wedyn ni altro S4C? Beth gallwn ni wneud i wella'r arlwy a denu bobl ifanc? Fi'n credu, just, y peth mae S4C angen ei mwy o, hysbysebu ar raglenni Saesneg, achos mae cymaint fwy o bobl yn gwylio nhw, mae cymaint fwy o bobl yn mynd i gweld yr hysbysebion a gwylio S4C. A fi'n credu mae fe'n really bwysig bod nhw'n dechrau hysbysebu'n fwy raglenni sydd yn dda. Gret, diolch yn fawr i ti. A os ydyn nhw'n hysbysebu yn ystod fel top ratings nhw yn ystod rugby, yn ystod chwaraeon yn bennaf, os ydyn nhw'n hysbysebu pethau oedd yn digwydd yn ogystal ar rygbi, achos fi'n nabod llawer o bobl sydd yn gwylio S4C i gwylio rygbi. So os o'n nhw'n gwybod am pethau eraill oedd ar gael gan S4C, bydde hwnna'n
syniad. Diolch yn fawr i ti. Credu bod ni gael yr nodyn ola, y neges ola wrth o ti gethin. Beth sy'n angen yn S4C i adennill gwylwyr, yn enwedig gwylwyr ifanc? Dwi'n teimlo fod S4C gamol yn gallu darlledu ystod eang o raglenni mewn dim ond un rhaglen. Ond i wella, chymod, mae hysbysebu'n hollol bwysig a chymod, cael yr ysgrifenwyr da yma i ysgrifennu pethau. A i fi, parhau gyda darlledu pethau yn fyw megis y sioe frenhinol a steddfodau yr urdd ac FI. Felly mae mas na i gwrdd ar bobl ifanc. Bobl go iawn, na'r neges o Abertawe hyn, efe? Fi'n siŵr bod lot mwy ydych chi weid, ond fydd rhaid dod i'r drafodaeth na i ben fyna. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Dyna ni wedi cyrraedd pen y daith am heno. Diolch i chi gyd am eich cyfraniadau a diolch i chi adre am ymuno gyda ni. Bydd taith ysgolion hacio yn dod i ben gyda thrafodaeth fawr yn y cynulliad ddydd Mercher. Trafodaeth fydd i'w gweld ar ein gwefan ni cyn hir. Bydd hacio nôl ar S4C yn y flwyddyn newydd. Gobeithio bydd rhai ohonoch chi yn gwylio. Ond am heno o amgueddfa'r Glanau yn Abertawe, nos da.